nii väike hommikukaka ja me lähme nupsut rollan metsade hunt. Euroopa metsade hirm. Undutroll. Undutrolli kiirus on tugev. Tema võib lävida 10 minutiga 10 kilometrit, sest nupsutroll on kõige vägevam hunt. Vaata nupsu, lind, me lähme. Ja täiskiirusega, hunt läheb täiskiirusega. Läks, nupsutroll. Kiirus on praegu 40 kilometrit tunnis, nupsutroll ei anna alla, sest nupsutroll on kõige vägevam koer. Ja nupsutroll jookseb, tubli nupsu, tubli koer, tubli, täitsa hunt, nupsutroll on täitsa hunt. Me lähme ja hommikujooks on hea. Isegi linnud ei sega nupsutrolli. Nupsutroll ise valis selle poole endale, tema tahab seal joosta. Nupsutrollil meeldib metsas joosta. Tema tahab, sest nüüd me lähme varsti koju. Aga nupsutroll läks karjama peale linde tagajama ja kukkus mülkasse. Sellepärast nupsutroll on täna hommikul nii must ja porine. Aga sellest ei ole midagi. Meie lähme nupsutrolliga, sest nupsutroll on hea hunt. Nii, tubli poiss nupsutroll. Ütle veel, et nupsile meeldi joosta. No mis sa nüüd leidsid, nupsu, me lähme nupsu. Me lähme siit nupsutroll. Vaatame, kuhu nupsutroll nüüd läks. Nupsutrollil on seal mingi asja leidi. Nups, siia!